Jarmułka. Noszone przez Żydów nakrycie włosów i szczytu głowy. Nazwa pochodzi z języka aramejskiego. Oznacza szacunek wobec króla. W języku hebrajskim określane jest mianem kipy. Noszenie jarmułki wymagane jest bezwzględnie podczas modlitwy i studiowania Tory. Przykryta głowa to oznaka szacunku i znak służby Bogu. Jarmułka wyraża również żydowską tożsamość. Samuel Franz Hirsch był członkiem chóru przy dużej synagodze w Bytomiu. Jego rodzice prowadzili w mieście sklep z wyrobami tytoniowymi przy Katowicerstrasse, obecnie ulica Katowicka. W 1937 roku nestor rodziny Martin Hirsch zadecydował o wysłaniu żony Rachel, syna Samuela i córek Miriam oraz Bianki do Palestyny. Sam zaś z najstarszym synem Józefem, który kończył szkołę średnią, pozostał w mieście. Na zgliszczach podpalonej w czasie nocy kryształowej synagogi Martin Hirsch odnalazł kipę Samuela. Potem miał ją przy sobie, gdy wywieziono go do Buchenwaldu i po powrocie z obozu, kiedy szykował się do wyjazdu do Palestyny, do której przybył w 1939 roku na pokładzie MS Polonia. W 1994 roku Samuel Hirsch przekazał kipę do Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu z zamysłem, aby przypominała kolejnym pokoleniom o przedwojennej żydowskiej społeczności bytomskich Żydów, a zarazem, żeby stanowiła przestrogę dla kolejnych pokoleń, przywołując doświadczenia Holokaustu. Na wystawie prezentowana jest kipa Samuela Hirscha z czarnego aksamitu. Wewnątrz wszyty jest fragment materiału z nazwiskiem Samuel Franz Hirsch.